Ano nga ni napot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, balik po kita sa programa. Digdi po sa DCG. Pasensya na kamuta. Kahuron ko kaya so kuan, kahuron ko so hardware duman sa Katanduanes. Nagka-timingan na nag-apo, tabing nag-prepare kita kan sa tuya na programa ngunya na pagkaaga. Kahuron ko kaya so hardware duman na babakalan kan mga construction materials para po sa pag-deliver sa Monday na Jimmy, ha? Kan mga construction materials para po duman sa mga biktima kan bagyo. Kaya ano yan, kaya po medyo yan, kita kapuntulos. Anyway, mga tugang, hindi pang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Hanggang po kitang alas 9 nin pag-aaga. Dito po sa tuyang programa sa luwas kay Ribatamang Giraray and Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan pong aldaw. All right. Sige, di inutong ko na po ini para para po na day kita masyadong masibot taod-taod lang, ha? Di kaya nga ni kasubago, di kita tulos nakapunta kahuron ko po so hardware duman sa Virac sa Catanduanes na mapadala kita kan payment po through bank account para po duman sa mga construction materials na i-deliver po duman mga tugang sa Tubli sa Karamuran. Sinda na po suma-deliver duman. May truck na po sindang sasakayan para po sa delivery kan mga construction materials, kaya yan po ang latest na development. Kaya final na po ini sa mga lalo na po sa mga donors dumantabi sa sa Tabang sa probinsya ng Catanduanes, so biktima kan bagyong si Pipito. Mga tugang sa Domingo po na after lunch, matulak na ang grupo pasiring duman. Then Lunes po ang distribution tabi kan mga construction material. So mga payments kayan, kuha na po puro na tabi bank to bank ang samoyang transaction para po bako na masyadong hassle pag abot duman. Okay? So salamaton tabi sa mga sponsors sa Indogabos tabi na nagpaabot din tabang dili po sa DCGB. Bura so nagpahatod po digdi mga pako. Tabi
Buda mga use so mga kon baga mga plato pa, mga kitchen utensils tabi. Salamaton na maray sa Indogabos. May latest kita na madonarda duman sa simbahan ni Father Ding Robles Kasubago. May tinext back ako, de ko lang aram kung baka kung mata na ito na kauron ko Kasubago. Ano yan, mga tugang. Kaya salamat pong maray. Ipapadala tabi ito kay Jimmy Nasalita. Yan, okay. Now, si Teacher Ophel, so Sunshine International School, pigsen na po digdi sa estasyon, so sa iya na, ano yan, na cheque, mga tugang para po duman sa repair kan simbahan, tabi ni Father Robles, sa kantidad na 50,000 pesos. Tapos so trapal na nagdonar kan trapal para po sa simbahan, okay na kita. Ha? Okay na. Kaya all set na po. Finalize na lang so mga pa-finalize na lang. So thank you pa de. Ika na talaga. De pa din ngaran yan. De ngaran mo buda pandok mo. Thank you pa din, Chris. Thank you. Alright. So pig finalize mo yan, natabi yan, mga tugang. Ha? Okay. So ados, all set na po kita dyan. Para dyan, so inexplicar ko na po kaswapon iyan na so kantidad na babayadan taduman sa lumber na nagitinda kang mga good lumber. Bako po ko lumber nga tatao ta mga good lumber tabi buda so mga yero, semento, kabilya, plywood buda iba pa. Nagkakantidad po nin sobra sa 300,000 pesos, gero 314,000 ito, no? So, excess po kay to, susug sa kwintada mi, mga tugang nasa sobra sa sanggatos. So, collection tatabi nasa 237,350, no? So, mga donasyon po nindo. Kaya, so sobra duman na 100,000 plus. Ito sabi ko nga ni po, pera kan so tiniwala po rin ng kwarta digdi sa DCGB. So, sobra po duman, so 100,000 man, counterpart naman po kang DCGB, Budakan, OKFM. So, all sets na po kita para po duman sa distribution kayan. Salamaton pong maray sa Indo. And pati so kay Teacher Ophel na donasyon para simbahan tabi, darami na, nasa kwa na yan. Ipapadarami na po duman sa kay Father Ding Robles, no? Salamaton tabi sa Indogabos. Okay? Now, so mga uliton na lang po so mga ano yan, so mga iba pang mga request duman, alos pigredita na po yan. Tabi mga tugang para sa pag-aduman. Kaya may dara kaming auto na duwa para po sa may darang auto sa Rajimi na duwa para po duman karagahan kan mga iba pa pasiring sa Catanduanes. Okay? So, okay now. Tabang ko lang po graray kipasasalamat so kanta. So sa tuya na latest na donors tabi. Nagapod sa kuya si Manong Reg. Sa liwat nag-sponsor tabi nin Good Fight sa 100 Children si James and Richie Yanson Pointer. Yan. Nataram ko palang kasabago Manong Reggie man kayo so nakasurat tigdi. Richie, yan ha. Si James and Richie Yanson Pointer sponsor po Good for 100 Children, 50,000 tabi yan. Kaya ang aki itang tatao na nasa 450 tabi na aki, gabos-gabos na. Okay? Yan tabi ang latest dyan. Thank you. Tapos nagdidimang kasuhapon si Aliyah Kate. Tabi sugo niya nagpatod tabi nin 2,000 pesos. Salamat. Buda kay to kayong Henry Baritoa, sabi kay Boy, so kada aki da na tatawanan ki regalo, mga tugang, tatawanan niya man ki balloons. So salamat tabi sa Charles Balloons, tabi diyan sa Orosite, Legazpi City. So ang itataw ta sa mga aki tabi sa December 23, iyo po ang regalo, may balloons, tapos iga po iyan ki food packs. Ang laman kan food pack tabi iyan na spaghetti, may chicken, tabi papakaunon ta sinda tangani na kompleto man ang kaugmahan kan sa tuya tabi na mga kakian. Ang venue ta po, it's final. So mga beneficiaries tabi so mga magurang na nagdadangog ngunyan, maghirilingan po kita maghirilingan po kita mga tugang sa Pacific Mall.
Duman na po sa Pacific Mall gigibuhon ang distribution kan wish ko regalo mo. Diyan baga sa Pacific Mall, pag agi mo digdi sa may gari may atop, sa right side ka yan may building, yan na building na ang Pacific Mall sa right side. Tapos may second floor po yan, duman po sa second floor, mahiwas po duman. Binisita mi na kasuha po ni Shara, tabi, duman po ang Satuya na venue. And salamat kay Madam, salamat po kay Madam Marites Ala. Yan. Thank you po, Madam Marites Ala. Kamiting mi kasawapon. So, final na po. Dumang kita. Alaw na po ang hapon, tabi, sa Pacific Mall. Second floor yan, tabi. Basta kung palaw ka kung ayaw ka sa main road ninda, sa Walabaga, Pacific Mall and Gaisano. Di ba? Sa tuo ka yan, igwaki building. Sa tukan may building na may tulay, yan po dyan sa second floor kaan, duman po gigibuhon ang Satuya na wish ko, regalo mo. Okay? Yan, final na po yan. Alaw na po nin hapon sa Disyembre 23. Yan po, tabi, mga tugang. Kaya so iba tabi na gustong magtuwang mag-volunteer na mag-gift wrap, welcome po kamo. Tadakulong nining papatuson. Bata maray kung tatao mag-gift wrap ini si Manong Reg. Natagari man ta mag-gift wrap, iba magud ang pigapatos ni Manong Reg paano? Nagdagdag siya ki 100 daki hali sa kay James and Richie Yanson Pointer. Yan. Ano daw Manong Reg kung magtuwang ka magpatos? Okay. Pangyari nga na. May obligasyon pala niya kung magpatos. Okay. Mag-gift wrap. Alright. O sige po. Yun na muna yan, mga tugang. And then na hapon, tabi, maghirilingan kita sa Astrodome. Alas 4 nin hapon, gigibuhon tabi ang street dance competition kan 10 na mga contingents para po sa Exciting Bicol Pastores. Exciting Pastores, mga tugang. Gigibuhon po yan sa palibot kan Peñaranda Park kay alas 4 din hapon. Kaya bilang resulta po, before mag 4 o'clock, mga alas 3:30 o alas 3, isasara po temporarily ang tinampo sa palibot kan Peñaranda Park. Hali po dyan sa may Astrodome, paikot sa Peñaranda Park, temporary po na closed ang tinampo dyan. Siguro, mga sarong oras man sana po yan. Warong oras may ka mga. After kaan, balik po kita sa dati. Pag alas 6, imbitado po ka muna magduman sa Albay Astrodome. Imbitado po ka muna magduman sa Albay Astrodome. Libre po yan. Dahil wala po yan ki fee o bayad, mga tugang para sa paglaog sa Astrodome. Alas 6 nin Banggi, magkakaigwatabi ki competition, mga tugang para sa para po dyan sa Pastores Abelen. Yan, ha? Kita po mag-irlingan to taod, alas 6, tapos si Attorney Longabella, Christine Longabella, ang sa kuyang partner, so host duman sa Legally Yours GB. Iyo po, yan tabi kitan mag-iriban doon, ha? 10 contingent yan, siguro mga 8 or 9 baka tapos na yan. Takada sarong contingent, mabayli po nin 5 to 8 minutes. 5 to 8 minutes po. So kung times 10 yan, halimbawa 8 minutes na lang kada saro, times 10, pero Ronald, 80 minutes, 80, sarong oras may more or less mga 1.5 hour tabi. So mga adlib kan hosts, kan MC, buda sa mga matararam. Siguro mga more or less mga 2.5 hours ang running time, mga tugang Pastores Bicol. Okay? Yan tabi. May mga bisita kita, may mga speeches kita, including po awarding ceremony. Ini po pigigibo, mga tugang taon-taon kang DCGB. Ini po programa, tinaumin ang kwenta sa Department of Tourism, kay Director Herbie Aguas, buda. Kay ito pa, taday pa ko, nagadangog pa ko sa DCGB, nagadangog ko na digdi sa Pastores sa DCGB. Piglive inara Ampe Bergado ka ito, tabi na itong Dipunta, itong Delate Ampe Bergado. Nagadangog ko ng ganyan din sa 70s, 80s, no? Kaya sige kaya lang, dakulan maintenance para sa kuwan kaya. Kaya ini tradisyon na ini, padagos po na, pigusuportaran kan DCGB. Tadig di po nagpuon ini.
Kaya ang partner na po ngunyan, so DOT, ang main actor kay ini, tapos Provincial Government of Albay, and then so City Government of Legazpi. Yan tulong iyan, yun po mga tugang and partners niya to. Kami, apat pa lang kami na nagtatrobangan para po sa Pastores Abelen. Yan. Regional competition yan. Saro po na pagsalingoy sa Bicolanong tradisyon. Mga tugang an Pastores Abelen. Makanta sinanin Bicol and Spanish song para po sa mga pastores. Okay? Yan tabi ang kwan. Gusto ko winning i-konsendo. Tangani po na dire-diretso na kita. Okay? O sige po, mga tugang 8:05 oras sa Pilipinas. Tayo daw na tabi ako nagki-commercial ta. Nag-text na sa hardware. Apudan ko giraray. Sa Catanduanes ta. Ano yan? May mga iba po kami diga po kami pa-finalize lang para matapos na sa purchase order sa Catanduanes. Okay? Sandali lang po at magbabalik po kami. Magalipas lang kini. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. May right med ba para sa allergy? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May right ba ba para sa body pain? Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan.
katukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang, Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan sa atong kasurog, basta sa pag-asenso may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pasko na! PAS ko, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor. Pack na pack! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Consiron Rosal, Consiron Rosal, Consiron Rosal sa imo ipadagos. Consiron Rosal, Consiron Rosal, Consiron Rosal, lider ako matano. Dagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na arogya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo, korong sa gabos pako politika. Dagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na arogya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo, korong sa gabos pako politika. Lider ako matano. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy
Choose Culitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Culitro. Drink responsibly. Sa pag-abot san panahon ng Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton na mga pamilya, mga katrabaho dangan mga pagtaraning. Ya di ang tunay na espiritu san Pasko, ang pagmalasakit dangan pagtabang sa kapwa, lalo na sa mga nangaypo, sabot nga manin kalamidad o sa panahon nin kauswagan. Inin kami narko kamo, na padagos na maging liwanag nin paglaom, dangan kaugman para sa iba. Maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa indo ngamin. Ya diusad na pagbati, na puno nin pagkamuot, gyalin ki Mayor Victor Pirete. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, de itaman mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ni pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near, so don't you ever fear. Many years have gone, but we're still here for everyone. Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, kahit pawis, blooming bango sa Surf & based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ini si Mayor Alan Arandia kan Piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muuswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Kanyaberal Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa gabon. Feliz Navidad. Feliz Congrats!
Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. May right med ba para sa allergies? Check. May right med ba pampalakas ng resistensya? Check. May right med ba para sa body pain? Check. Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminaorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso ko. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa kulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, probitas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si FEM, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si FEM Imperial na pagdabaan ko langi. Christmas time nasa DCGB. Ang hapot. Ano nga ning hapotan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige ta kaurunon ta daw mga tugang si Director Danny Molina kang Mines and Geosciences Bureau. Ta si Governor Glenda Bungao nag-appoint na po mga tugang kim mga miyembros kan Provincial Mining Regulatory Board, no? Ini response ni duman ni Governor Glenda mga tugang sa pangapudan kan Diocese kan Legazpi na mag-crear mga tugang kan Mining Regulatory Board. Ang chairman po si Director Danny Molina kang MGB, no? And vice chairman ang acting governor. Aramon ta daw kung ano po sa indang magiging function. Tangani po na maayos ta ini. Nasa linya po si Director Danny Molina kang MGB, mga tugang niya na pagkaaga. Director Danny, maray na aga po.
Marinage po, BB Henry. Yes sir, salamaton po sa oras mo digdi sa DCGB. Kaso apon kaya may news kami na nag-appoint na si Governor Glenda nin mga member kan Provincial Mining Regulatory Board. Hindi ka po so naaraman namin na chairman and vice chairman po ang sa tuyang acting governor. Primero po, engineer, director, gusto mo lang pong maraman, ano po ang magiging function po kan Provincial Mining and Regulatory Board? Principally po, ang Provincial Mining Regulatory Board is recommendatory Opo. to the governor. So, dyan magigabos na mga applications for quarry permit. So, i-screen on yan. If found na within the guidelines like the ordinance ng Provincial Government of Albay, Opo. then we will recommend to the governor the issuance of the quarry or sanding gravel permit. Essentially, yun po yan. But pwede rin po kami mag-resolve yung mga issues concerning problems on illegal mining. So, pwede rin po pag-restoryahan yan dyan po sa PMRB. Iyo po. Director, ang saro kaya baga po sa pinaka-isyungon yan, iyo po ang may kinaaraman sa quarry operation sa Albay. Kasabay po ini sa functions po nindo sa quarry operation? Sorry po? Ang kasabay po sa functions nindo ang pagreparo kan quarry operations tabi sa Albay? Well, nagkaigwa po akong rejoinder letter kay Governor Baby Glenda Ombongao. Opo. Sinasabi ko po na it is incumbent upon the provincial government pursuant to RA 7160 na ito talaga yung trabaho ng provincial government. Ayun, okay. While the PMRB may monitor once in a while in exercise of the oversight function of the DNR, pwede man kita mag-monitor. So, ang nangyari po, the last time nagkaigwang Provincial Mining Regulatory Meeting, Opo. nagkaigwa na po ng resolution creating the multi-partite monitoring team. Okay. So, ang ibuon po kayo ni, mag-monitor po ini kang di man kaya garong i-monitor kayo ni Kabos, but selected quarterly kang operations kang quarry digdi sa Albay. So mag-audit lang, hiling po na compliant ba ini. So yan po ang saro sa mga functions din kang medyo may monitoring din through the Provincial Mining Regulatory Board. Iyo. Pero po sa approval kang application para sa quarry permits, etc. Dahil po yan tabi, Director, sakop kan sa inyong trabaho? Arin po? Itong pagmamonitor po, I mean, itong issuance or endorsement para sa approval din quarry operation, dahil po kasabay yan sa magiging trabaho kan Mining Regulatory Board? Kasabay po. Kasabay? Kasabay po. Opo, endorsement. So kami mag-i-endorse, magre-recommend I see. up to the governor kung mag-i-issue siya o dahil. I see. Okay. Di, asab na baga po, tabi engineer, ang trabaho, ang sistema ko ngayon may nag-apply na quarry operator, biprosesoan dyan sa Endro Albay, no? Endro Albay. Dahil na nag-aagi dyan sa kwan. So, pag uminagi po sa Endro sa Regulatory Board, itong endorsement na ito, maagi mang giraray po duman sa Endro Albay for processes o processing? Iyo po, ang primerong ma-process kayan, of course, yung enro, sinda magraran technical kayan, sinda ma-prepare ka itong mga requirements, inspection report to determine kung igawa ba ng na quarry resources pa duman. Ang pinaka-importante po na report yan, so site inspection report o geological assessment report to determine kung igawa man talagang available resources yan. Kung mahiling pa po na nakagi na sa IDA, pumasa, isasalang na po yun sa Provincial Mining Regulatory Board. And ang board, since bako man siya technical, pero hindi po Bids and Awards Committee, pass or fail lang, hilingon lang igwa. Ayun. Okay. Ang po siya. So, nagkaigwa po kaming agreement na we will start meeting ng PMRB to process yung applications ng quarry for 2025 sa Monday. So, Monday, Wednesday, and Friday, sana matapos mo itong 160. Matapos na yan. in 3 days. Sana matapos po. Nakuludong pala. Okay, so tama, sunang ko lang po sinabi mo na pass or fail lang. Kung mailing na medyo dahil pwede. Kung pwede po yan. I-recommend po kan grupo nindo, ma-recommend po kamo kung
pwede o dae ang sarong aplikasyon. Ano? Iya po, ilingon lang po sa documents. Yeah, So, halimbawa, okay. sinasabi may document ganito. Meron. Valid ba yung document? Yes. May inspection report. Anong sabi sa report? Opo. Pwede o dae. Ganun lang po. Okay. Dahil Gusto ko lang siya masyadong haloy. iyo kundi tabi ako engineer na sa sala, director, ang saro sa mga ordinansa kanalbay, hindi ko na-mention po nindo sa meeting nindo. Ang ordinansa po baga kalalbay na amended ordinance on quarry, iyo an gari kung may application ang sarong persona, maagi sa sangguni ang panlalawigan muna. Ito sa process within the province of Albay, maagi sangguni ang panlalawigan for their approval, and then ma-create kigari monitoring team to endorse tabi sa Office of the Governor and pasisiring po duman sa Kwan. Pasisiring duman sa Enro and then sa ma-endorse tabi sa Office of the Governor. Ano po, paano po ang sistema tabi kan, Director? I don't know po kung may encroachment na ang legislative body or the executive functions kang LGU. But I think nag-encroach na po. I see. So, pwede ako mag-issue man kay letterman na Okay. ordinance na pigpasar kang sangguniang panlalawigan o balbay. Okay. So ngunyan po, kuan na talaga bago yan ma-approve, maagi na muna sa grupo, sa nindo, sa committee nindo, sa endong board. Sa board and po. decision. Yeah, Ito po nahiling ko tabi director ng mga members ka ito. Ano po ito ano pong mga sectores itong nagkailing ko duman? Ito may mga representative baga po sa kada first district. Sisi po nagpili tabi ka ito? Ang proseso po kapag pili, you should be nominated by the group that you represent. Okay, so, okay. Po ng mga quarry permittees of second and third districts. Nagpilian po sila the previous week or the other week kung sisay, and we agreed na tigduruwa tangani man kung absenso sa ro. Ayan, pwede. Will still represent. May alternative. May representative. And yung NGO man, dahil NGO yung Greenfields, isinabay tabo ang Social Action Center represented by Father Eric Pagliano. So, sabay. So, luwa man na NGO. Opo. Ito po mga nagrupong ito tabi RD, mga kwan ito, inadalan mo na classification ng mga impartial tabi pag-abot sa desisyon? Well, magiging sabihin mong impartial bako because halimbawa, first district representative, bid mo ang mga keriba mo. Ayon. Sa first district, diba? So, magiging impartial yan. Kasi magpag-iriba yan. But the board is, a collegial body. So, dakul man kami. Ayaw man ang ganano. Neutralize man kayan. Opo. Yeah. Ang gabos na decision, agi po sa voting, tabi, Director? Dahil pong votation. Aday man during the meeting? It's a collegial decision. So, kahit buwan mag-agree ka, boss. Ayan. So, kung medyo may siblag, may problema. Dahil pwede man. Okay. Sumapo na po kamo sa Enero kan trabahong ini. Tabi, Director, sabi mo? Actually po, mapo na po ito sa Monday. Ining Lunes sa maabot. Talaga, gari, sa Sabato nindo sa Pasko kita trabaho, Tangani, maka-ready man kita. Tangani, sa mga permits man, maisulot na hindi manabaklag sa Enero. Yes. Okay, magayon po yan. Kundi ako nasasala, tabi, kurihiran mo tabi kung saan sa kuyang iling, garin susimbag kang provincial government sa open letter kan mga kapadian, kan diocese? Hindi ko po nabasa. Hindi mo po nabasa ito, na open letter na ito, oo. Pero na-interview kan si Governor Glenda, kan sabi ni Governor Glenda, talagang makrear siya kan Provincial Mining Regulatory Board para maiwasan sa mga problema. Actually po, existing naman siya, yung Provincial Mining Regulatory Board. Nag-reorganize lang. Nag-reorganize. I see. Ito po nangyari. Yeah, I see. Okay. So with this po, tabi, Engineer, Director, ano po ang expected result, tabi, sa likod kan mga controversial bagang mga issues kan mga nakaaging aldaw? Pwede na daw po na mawaraan mga huring-huding, etc., tabi? We hope so. Kasi po, unang-una, ang na-identify baga ni Governor na reason for the pilferage sa income ng provincial government is yung task force. Yes. So that's why binarago niya man. So, yun pa lang, baka ma-solve na yan.
Opo. And secondly naman, yung monitoring, we make sure na kung sisay lang pwede na makapag-operate, yun lang bibigyan ng permit. Opo. Pagka po tabi sa environmental impact and protection, ta siyempre we need also to protect yan ang mga areas na para sa quarry and mining. Ano po ang assurance kang grupo na maprotehiran ng satuyang kapalibutan? Well, igwa po gamos na applications ng Quarry and Sand and Gravel Environmental Compliance Certificate. And part of the monitoring, nagigibuhan ka multi-parted monitoring, is to determine kung compliant man sila duman sa ECC. Okay. Magkakatuwang daw po ni RD para lalong lumangkaw lamang ang collection ta sa quarry permits and mining permits sa Albay? Collection, tax collection? Yes and no, kasi doon bagay lang yan. Yes, in the sense na magiging mahigpit, and maybe no, kasi baka may mga nag-overextract na dyan. May mga areas kita na dahil na pwedeng i-recommend for issuance of permit. I yes see. and no po yan. Opo. Okay. Director Danny, salamaton pong maray and good luck po sa Endungman Komunyanala. Mabuhay po kamo. Salamat po, Senador Tito Henry. Opo, thank you. Mga tugang Director Danny Molina, Guillermo Molina Jr., ang Regional Director Provincial Mines and Geosciences Bureau, didi po mga tugang sa Albay. And yan po ang resulta yan. Ako, na-interview ko si Governor Glenda, mga tugang, saro tabi yan sa sinabi niya na kan mabasa niya ito na open letter na kan mga kapadian sa diocese kasabay sa tuyang mga obispo, mga tugang, nagdesisyon siya na makrear siya ki Provincial Mining Regulatory Board. So, magayon po. At sigwa kita kinailing mga tugang na mga resulta tabi, ngunyan, tabi sa tuya na mga kababayan. Okay? Alas 8:35 oras po mga tugang sa Pilipinas. I-acknowledge ko lang ini na sarotang donor tabi. Ang donation niya tabi for the church tabi duman sa Catanduanes, sa Karamuran Catanduanes, sa simbahan ni Father Ding Robles, no? Nagatod pa lang kasuhapon digdig ki cash donations tabi na ipapadrami ni in-advance duman sa Catanduanes si Madam tama ba? Si Madam Tess Clemente nagpadara po nin 10,000 pesos para po sa para po sa repair kan church ni Father Ding Robles duman sa Catanduanes. Alright. Salamaton tabi, Madam Tess. Salamaton tabi sa imong tabang. Hinatod palan sa kasuhapon digdi po sa DCGB sa Samuyang Opisina. Alright. Sige po. Thank you. Diyan po ang mga latest ang donors. As of now, mga tugang, ready na po kita para sa distribution and coordination na lang po ang pinigigibo mo para ma-deliver tapan tabang sa mga tinamaan ki Bagyo, lalo na po duman sa northern part kay Catanduanes, sa Tubli, sa Karamuran, tabi sa Catanduanes. Magbabalik po kami makalipas kan mga patalastas alas 8:36 oras po sa Pilipinas. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Senador Bongo Bongo, Bongo Bongo, Bongo Bongo na. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyo lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Bongo Bongo na. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex.
kundi Plamex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism asin DCGB. Always number 1. Always at your service. Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Side, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong na kita. Nakabarato ka na, makita ka pa. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old Albay, Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Kanho Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Kanho Villar. Sa Giraray, sa gabos na taga Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Nag-iba naman talaga ang sitwasyong kampanahon sa tuyang syudad. Dati, ang pagkaparareklamo ta na matrafikon ngaya pag mag-agi ka sa daraga. Naruno man rin doon ka ito, kan mga panahon, kami mga reporter ako, pag nakato, ano na ngayon ng traffic sa Daraga? Pirmi yan, daw yan, problema sa traffic sa Daraga, na-resolve mga tugang kiluway-luway, may mga ginibong one-way, etc. Kaya ito baga, naranduman po ninduan mga taga-Banwang Daraga, ngunyan, ang luway-luway tabi na nagbibuild up ang problema, mga tugang sa traffic, congestion, iyo po ang Ligaspi. Naramdaman nindo kang na-interview tadigdi si Councilor Luis Gutierrez, sabi niya, mapapoda siya ki stakeholders forum, meeting. May forum daw, traffic forum. O kung ano, garo summit, so na term niyang ginamit, para ayusun da tabi mga tugang ang problema sa traffic. Ang namamalisyahan ko, kaso hapon, nangalas ako pagkatapos may mag-meeting, nag-uli akong alauna. Salbatana sa traffic haling Washington pasiring sa Albay District. Haling Washington pasiring po dyan sa may UST Ligaspi. Yan na kanto, UST Hospital. Yan ang intersection dyan. Dinapudan ko sa mga amigo ko naman, hindi manyari traffic problem. Grabe. Pati yan baga na poon mga tugang mga 4 o'clock hanggang mga alas 6. Grabe ang traffic congestion dyan sa Washington Drive. Pero pasalamat kita tayaon tabi sa mga pulis. May mga PSO akong nahihiling na nagmamanihar kan traffic, no? Ang mga area na ini,
konektado pasiring dyan sa, pag nagka-traffic dyan sa may UST, hospital, kanto, pasiring anduman sa may, uyang baga na sa may, ano nga na, holiday, ano yan? Casablanca Suites. Igo dyan ki haling SM, maluwas haling SM o palawas sa SM, buday gamang ki main road, digdi tabi sa, ano yan, Ben Imperial Street. Hanggan anduman mga tugang sa may kanto kang SM. Sabi nga ni Manong Rick Mendoza, ang traffic ngaya, konektado, pondig di sa Washington, pasiring sa Tahaw Road, o ayan na Ben Imperial Street naan, from UST to Bitano, pasiring po sa SM. Tagabot sa SM, buhol-buhol man so traffic, mga tugang dyan sa tinampo na, yan sa Imelda Roses, buda paliko digdi sa may Central Terminal. Diyan baga po, nagsasarabatan ang mga auto sa intersection, tabi sa lugar na iyan. Buda, sa mga malawag pa sa SM na nakapila para magbayad din 20. Data ko yan, experience ko po yan, nasa kuya mga tugang na naririparo dyan. Ano daw kung ang gibuhon dyan kang SM? Apudang ko daw si Ma'am Claire Manorono Arin. Ano daw kung ang gibuhon kang SM, araw kan sa ligas sa Manila, na paglaog mo, di ka mabayad, mabulnot ka kikard, makuha ka lang kikard or number. Pagluwas mo, saka ka mabayad. Yan, ha? Pagluwas mo tabi, saka ka mabayad. Garam-garimas magayod, nga din nagkakabuhol-bulig. Di ba na sa ropa, adalan manggayod kan mga nagapaluwas laog dyan, mga tugang kan mga auto, takong panuon ang parking area, dahil na po pagpalaogon, pagpasa katon pa, ibang auto, ta experience ako kan sarong aldaw, nakalim akong ikot sa ibabaw kang SM, ta nagbayad ako sa Globe, kan Domingo, nagbayad ako sa Globe, salbat, yan bagang sa SM ang Globe, nagparaikot, siguro 5 ikot ako duman sa rooftop, daing parkingan, kadakul na mga auto, naghahanap ki parkingan. Oh, siguro, pagka pwedeng adalan niyan, tama, ma-question daw kita. Apudang ko si Ma'am Claire Manorono Arin, ha? Ano daw ko nang didi ka sa ibong natinampo, didi ka sa may ICR. Siguro sa rin sa imbitaran na mga business establishment na ini, mga tugang sa summit, nagigibuon, kuno arin iyan, bata, gari, na taon-taon. Ini ko taasap ko ta ini, lalo sa January 2025, no? Iyo ang nailingtang problema digdi, tabi, dapat yun may, kininterview ko na kayo si Kagawan Luis na problemang ini dyan sa palibot, na kang traffic kaya, yaon dyan sa may lugar naan, sa Angay Sano area, Buda LCC area, Ayala, bako masyadong paminsan-minsan lang nagkakabuhol-buhol ang traffic. Pero paano yan, adi? Baka pwedeng adalan iyan kang traffic management, no? Sige schedule tang ako sa iling ko magiging makaskas ang solusyon kay ni pag na-interview tang alkalde. Sa mga experience mi digdi, pag in-interview mo an alkalde, tabi, matong instruction sa alkalde, may solusyon. Pero pag kinauron mo sa mga kwansa na, mapagalon. Di ba? Di man pwede na pabayaan ta sa ng araw kanta. Ilingas sa Cebu, nakaabot ako duman, mga 90s, bako pa matraffic. Makaabot ako mga kan 2004, nakasalbata na, anggan ngunyan, matraffic na sa Cebu, mga tugang, habang naghahaloy talaga, nagbilit ang traffic, takadakol na auto. Kung sabihon, nagdadakol naman ang auto, digdi po mga tugang sa satuyang syudad. Hello, Manong Reg. Hello, Henry. Opo. Yan na traffic. Bako, bago na ngunyan ang sa PSO bako? Iyo, si Juana, Octavio Rivero, sa dating pulis. Di, sabi mo ba nakakauron mo si Mayor Garbin? Di ba lamang maiba na, takasuinot, sunainot baga baga nangyari. So, anayos lang, sumay sa St. Agnes, pero baka ba nagad mayos noon? Iyo. Iyo. Actually pare, aloy ng problema talaga ini. Di ba? Ining digdiyo sa pigsabi mo sa may sa may SM. Tapos na SM sa bilog na Pilipinas, talagang nagta-traffic. Iyo. Pahilingon mo. Digdi sa Tuya,
di nakita magduman sa iba, hindi na lang sa tuya. Oo. So, may nag-suggest baga dyan sa imo na dangog ko, na ano daw adalan ang one way. At tayo nga ni, pare ko ta. Abo ko magtaram kung ari ng one way, may mga tao bagang dapat mag-adal ka. Correct. Oo. Pero itong nag-suggest sa imo, pero tama siya. Kung nasa Lako, dati itong policeman pero sa nadangog ko, sabi niya, dapat adalan na talaga ang one way dyan sa lugar na. Panagsarabatan talaga dahil Oo. Wala na pare. Kulog kipayo na, lalo na ako minakulog ang tuhod ko. Tapos sabi mong, bigumulot na lang ni Cupon. Oo. Di pa ako nakatesting kaan sa Manila kung saan, pero sabi mo, di ko yan. May mga SM, ibang mga Robinsons sa Manila. Kung halimbawa, igwama na araw kaya yan, ngunyan, yun na ini-antime ni Councilor Howe, na doon niya na yan. Kasi siya baga ka nagpunit, sabi niya kang 20 na nag-cause traffic. Nahihiling na bagang ngunyan, na may traffic talaga. Di pwede niya ipa-upload sa management kang SM na gibulit para mas madali ang Tapos di yun talagang tinapukan ligaspi. Tapos kita pa, si Papang nagmamara niyo, naghiridali, gustong sumingit, salbatan na. Ito bagang sa pigalagan ni Daki, araw ginihena. Hindi ba ko manilig sa pag-contract ko duman sa sabi mong pag full park na din ang magpalagon. Kasi may, di ko kaya na mga tenant dyan, na nagsusundo man sa nakang mga bossing ninda. Pero nagbabayad sindang 20 pesos. Okay. Itong pagkadalaog ka itong tenant na ito, nag-aatod kang goods ninda, nag-aatod kang ninda. Di man ito nagpa-park. So once in-stop mo dahil mo pigpalaw ta full parking na, ma-deprive mo may problema ito. Siguro may issue ki garo pass? May pass gayon? Gate pass o what kung anong apodkaan? Itong sabi mong nakakagtiguguyod na sana, mas madali ito. Minalo yun talaga doon pag nagpauli pa. Bata pa lang pare. Bata pa lang pare. Istoryanta ka, madali lang. Bata pa lang dyan, may nag-abil pa lang niya 20%. Di pa 20 pesos pag ang bayad. Napot ko natangin niya ako, Mr. Garo, halik ko may nag-abil nga sir, mga 20% discount. Sa kamaga. Talaga, may nag-abil talaga sa parking. Totoo. Kasi, yan? Entitled man sila kaya. Yes. Totoo. Kung i-insist ninda yan, pwede. Mataloy pa yan. Tapapin-tapan. Basta, kay Councilor Howe. Iyo. Ini sa pangiturugan niya na nangyayari na. Yes. So, hindi siguro that time na kaya may boses na siya din pwedeng itaral sa SM. Kaya mo ko pa rin mag-consult sa Legazpi. Gari mapagalo. Grabe ang problema. Ako, sabi ko nga ni Sir Henry, kung madyan ka sa ibang klaseng kultura, ibang klaseng mundo. Kulog ko pa yun. Ang bilog kong pamilya masuporta sa imo. Okay. Okay, salamat. Thank you, bye. Ini manong Reggie na ini na. Ano ba? Ini manong Reggie na ini na. Mata ka sa bago, na-mention ko ang nag-donate kayo, akin niya, si, naman sa wish ko regalo mo, si James and Richie Janson Pointer. Na-mention ko, James and Reggie. Pasisa ka, amigo. Di ba? Alright. So, totoo lang, may sanata, interview ta si Mayor Garbin sa aga, Ronald? Friday sa aga, Ronald? Friday sa aga, no? Sa aga. Kay puntang makauron kayo ng alkalde, although dapat ko sa sangguni ang panlalawigan talaga, tama si Manong Reg, o sangguni ang panlunsod, even without mga tugang the request of the mayor or the chief executive, ining mga tawong ini na yaon dyan, na yun na mamahala kan komitiba na dapat nagsaklaw ka iyan, dapat naghihiro, bako relax na sinda, aramin na ang sitwasyon, anong pigigibon ninda? Nag-receive sinda kisweldo sa tao, hali mismo sa kaban, kalokal na gobyerno. Tanal kaldi baga, kadakol kang pigi-isip kaan.
Di ba? Kadakol kan kuang ka. Tama la, chief executive ka. Kaya nga ni tinaraw yan sa inyo ng mga komitibang yan. Tas hindi mag-irisip para dyan. And their function is to recommend through an ordinance or resolution to the chief executive. Tama? Hello? Tama talaga yan. Mas nga, hindi sa third district, magkakuko kang boto. Oo. Sabi, yan dapat na traffic na yan talaga ma-regular yun sa nag-expectakan sa ro. Nadakop yan. Oo. Nadakop, pinabutan dahil sa traffic. Nom. Pintugan inundan. Nadakop, migo? Nadakop. Dahilan sa traffic? Dahil sa traffic. Nga paano? Makadulag ka kaya ito kung nadakop ka? Oo, yan na traffic talaga. Dapat ma-regular yan. Takong dahil, iguruntan baga dyan. Nadakop dyan eh. Yung mananggan. Maray patapigtaraman mo ako pare. Solusyon ni Dawan, amigo. Maray manapigtaraman mo ako. May ideya lamang ako kung paano yung may naggunutan na pala dyan dahil lang sa traffic. Nadali. Kulalaplit ang pare. Gari kulalaplit dyan Kulalapnit. Okay. Sige, salamat. Ayos ito Ay, nako. Ma-interview daw kita ka? Mga tugang sa kwantabi. Hello, Migo. Migo. Hello. Hello, Migo. Hello, BP. Yes. Morning. Iyan ang traffic na. Magulpi pa mo yun na maabot na 25. Nanggad pare. Nanggad. Jesus Maria, Joseph. Nanggad. Kaya pag ako niyan, dahil ako nag-auto, taga-tricycle na sana ako. Ay, ako pa rin may motor akong sadit. Maray ka, tako dahil ba na ako. So, pandemic, si Mrs. nagmotor-motor, pandemic baga, dahil makaluwas kayo ito, sila baga, mga frontline workers, health workers, motor-motor, may motor akong sadit, makaskason, makagi. Kailan pagkatapos ko, sigang hatsing ko. BP, pakuyan mo, pa-interview mo, si ang harap ko sa PSO ko niyan dyan, dari si Rivero. Yung yung Octavio Rivero, dating pulis. Magpito ng gato mo. Sa totoo lang, maray siyang pulis kang panahon, pare. Iyan din naigpit na dyan. Nakulo na naman sa iya. Ang description ko sa iya, pare, maigpit, maray na pulis, kontrobersyal na pulis. Kaya mga panahon. Pero ngunyan, maray talaga siya. Si Octavio, maray talaga siya actually. Ganit tama sa choice ni Juan. Ganit tama sa choice ni Mayor Garbin na si Rivero ang ibugtak yan. Tama siya. Pagkat ako, isipon mo pag iyan Ano? Hello? Oo. Ako siya, tikititan. Okay, salamat Migo. Salamat. Ay, nako. Goodbye. Thank you. Salamat po sa mga reactions. Goodbye. Marinaga po sa Enduga Boss. Dahil pong personalan, si Henry M. po, tagahapot lang. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba?